Hewɔ yɛ mi hu migbɛfaŋ nɔ, ofainɛ mikɛɛ akɛ shi tamɔ bɔ ni Honorable ewie, wɔ diɛŋtsɛ wɔna akɛ shi wɔgbɛi akɛ Teshie bii lɛ, wɔgbɛi eba shi fioo. Hewɔ, ofainɛ. Ofainɛ yɛ shibaa mli. Ofainɛ yɛ shibaa mli. Hewɔ, nɔ ko fioo ni mawie ji akɛ, wɔfɛɛ esa ni wɔfee wɔgbɛfaŋ nɔ koni be ni wɔbaa ni wɔfee ni wɔkɛ wɔgbɛi Teshie aba ŋwɛi ekoŋŋ wɔfee. Hewɔ afi nɛɛ ni wɔbaaye nɛɛ, efee mi akɛ wɔbaanyɛ wɔtsɔ nɔ nɔ ni wɔkɛtsɔɔ maŋbii fɛɛ kɛ mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ nɔ ni wɔ hu wɔyɔɔ yɛ Teshie. Hewɔ no hewɔ ni wɔba, ni wɔle akɛ kpashimɔ eji nɔ ko ni wɔkɛkɛnyaa wɔhe kɛ Hɔmɔwɔ be amli nɛɛ, ni ale tsɔ yɛ maŋsɛɛ, ale tsɔ yɛ maŋ mli diɛŋtsɛ. Tamɔ nɔ ni wɔfeɔ wɔnii yɛ biɛ nɛɛ, shi esa ni wɔnyɛ wɔkɛtsɔɔ maŋbii fɛɛ akɛ naa nɔ ni wɔ hu wɔfeɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ni wɔkpashimɔ lalaji lɛ ni wɔlaa pii lɛ, saji yɛ mli ni baawa wɔ Teshie bii kɛ Ghana maŋbii fɛɛ. Tamɔ nɔ ni nyɛla nɛɛ, hekomefeemɔ, nyɛmi afee nyɛmi, wɔmɔmɔ wɔniji amli. Nɛkɛ lalai nɛɛ, esa ni wɔnyɛ wɔkɛfɔ digital media kɛ traditional media, ni mɔ fɛɛ mɔ anu, ni mɔ fɛɛ mɔ anu shishi. Ni amɛna wɔ hu wɔ message ni wɔkɛha. Ni jeee akɛ wɔkɛha mɛi ni yɔɔ Teshie maŋsɛɛ kɛ wɔ Teshie bii diɛŋtsɛ. Saji pii yɛ, wɔle akɛ saji yɛ. Hewɔ wɔbaanyɛ wɔtsɔ wɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ nɔ, wɔbaanyɛ wɔtsɔ wɔkpashimɔ nɛɛ nɔ kɛ wɔlalaji ni wɔlaa nɛɛ nɔ, ni wɔkɛ ekomefeemɔ aba, ni wɔkɛ suɔmɔ aba, ni be ni abaagbe afi lɛ naa, wɔ fɛɛ wɔbaanyɛ wɔmɔmɔ wɔniji amli akɛ nyɛmimɛi. Hewɔ no hewɔ ni wɔba. Hewɔ mi hu minɔ fioo ni manyɛ mafee ji, be ni nyɛlaa ni wɔba nɛɛ ni nyɛhe wɔ fɛfɛo nɛɛ, wɔkɛbaafɔ TV nɔ, wɔkɛbaafɔ media nɔ, koni ana, ni anu wɔshishi, ni ana nɔ ni wɔ hu wɔfeɔ yɛ biɛ nɛɛ, ni wɔ hope akɛ wɔbaanyɛ wɔtsɔ enɛ nɔ ni wɔkɛ Teshie gbɛi, wɔnyɛ wɔwo wɔgbɛi nɔ ekoŋŋ. Hewɔ mada nyɛ shi, wɔ fɛɛ wɔbaada nyɛ shi akɛ nyɛhe wɔ nɛkɛ, nyɛha miishɛɛ waa. Mikai gbekɛbiiashi ni yɔɔ Twi blɔ kɛ abaashi kpaa nɛkɛ, wɔbadamɔ shi yɛ La Scala wɔkwɛɔ. Gbekɛbii, wɔbadamɔ shi yɛ La Scala wɔkwɛɔ. Ni nitsumɔ kɛ nibii komɛi hewɔ wɔshi Teshie. Shi ŋmɛnɛ ni miba biɛ nɛɛ, mikai good old days, hewɔ nyɛyiwaladɔŋŋ ni mihope akɛ kɛ wɔgbe nɛɛ naa, from even this year to next year kɛba, we'll have more media coming here. Ni be ni wɔbaaba, wɔkɛ TV stations lɛ fɛɛ baatao ni amɛba ni amɛbakwɛ nɔ ni wɔfeɔ, koni wɔ hu wɔna nɔyaa, koni kɛ wɔ assembly kɛ wɔ, in fact, the various constituencies lɛ, amɛtee akɛ ataoɔ nɔ ko kɛ, ataoɔ nɔyaa kɛba wɔmaŋ mli lɛ, it will not be a difficult thing. Ewaaa, because ana akɛ suɔmɔ yɛ biɛ, wɔmiibɔ wɔhe mɔdɛŋ ni nɔyaa hu he hiaa wɔ. Hewɔ, ofainɛ mi hu nɔ fioo ni mawie ji no. Ni dani wɔba, miitao mabi sane kome pɛ yɛ lalaji lɛ ni nyɛlaa he. Hewɔ, ofainɛ manyɛ mikɛ bo awie. Ofainɛ yoo, ofainɛ lala ni nyɛlaa about nɔyaa kɛ ekomefeemɔ kɛ nyɛmifeemɔ. Ofainɛ nakai lala, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Egbɛi nɔ ji ekomefeemɔ. Ekomefeemɔ. Ofainɛ namɔ tswa lala? Mind you. Mind you. Mind you. Mind you. Okay, ni Hɔmɔwɔ nɛɛ hewɔ ni nyɛfee nakai lala, aloo eyɛ lala ni yɔɔ momo? Eyɛ lala. Bɔ ni aba lɛ, esa akɛ wɔfee nɔ ko ni ka shi momo, ni maŋ fɛɛ ana akɛ wɔji kpaako. Enɛ, ni eba lɛ kpatu nɔ ko. Shi eji nakai nɔŋŋ ni kulɛ wɔbaafee remix fioo kɛ efee Santa kɛ Pua nɔ, bɛ wɔya yɛ. Maybe ashi kpaa. Ofainɛ Ju ni baa nɛɛ abaala gbɛ mli. Okay. Kɛ ala gbɛ mli lɔ, aje lɛ awo mli. Nyɛ gbɛ sɔŋŋ aya. Hewɔ kɛ mɔ ko miikwɛ ni etaoɔ ni eba, ebafata wɔ, wɔshi kpaa, ni obaakɛɛ lɛ? Ŋmɛlɛtswaa nɛɛ kɛ tsutsu ko lɛ kɛ ala gbɛ mli lɛ, wɔnyiɛɔ gbɛ lɛ sɛɛ nɔ kɛshiɔ. Shi bianɛ nibii etsake. Wɔkɛ wɔ, omɛ wɔfa. Wɔ Jufɔ leebi lɛ, kɛ oba, obaati wɔnɔ ni egbɛ yɛ street lɛ nɔ ni nanemɛi ebɛ eko kwraa. Nɔ fɛɛ nɔ baafee fine. Shi wɔmiifo ekomefeemɔ etsɛ. Ni lolo lɛ wɔshwe ji akɛ bɔ ni oba nɛɛ, lɛɛlɛŋ, owo Teshie nɔ kɛya shɔŋŋ. Wɔbaatsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ ni wɔkɛkpa other flags lɛ, ni ja flag ŋa tso mu lɛ fɛɛ fai. akɛ daa gbi wɔ call for peace. Hewɔ esa ni amɛbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔtsɔ nɛkɛ hɔmɔyeli, wɔkpashimɔ nɛɛ nɔ. Ni ekomefeemɔ, wɔnyɛ wɔkɛkpɛ wɔhe. Bɔ ni afee ni nɔyaa kɛ shwelimɔ nibii ni wɔtaoɔ yɛ amralo lɛ mli lɛ, wɔnine anyɛ ashɛ. Kɛkɛ enɛ to yɛ bianɛ kɛ oyaje gbɔ ko anɔ yɛ maŋtsɛmɛi kɛ enɛɛmɛi. Wɔbaakpa fai akɛ wɔjie nu yɛ mli ni amɛkwɛ ni wɔye wɔ afi lɛ yɛ toiŋjɔlɛ. Bɔ ni afee kɛ wɔmiitao nɔ ko yɛ John Mahama dɛŋ lɛ, ni enyɛ ni efee aha wɔ. His Excellency, fioo ni wɔyɛ kɛha ni. Oyiwaladɔŋŋ. Star. Aba. Star. Aba. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Bo oyiwaladɔŋŋ. Bo oyiwaladɔŋŋ. Santa. Fua. Santa. Fua. Wɔ fɛɛ wɔle. Wɔ bra, aloo wɔ fɛɛ wɔtsɛ, ni ji Jordan. Ebaje wɔteŋ. Wɔ fɛɛ miitao nyɛ fɛɛ wɔna akɛ ebaje wɔteŋ. Ni eshwɛ fɛɛ wɔbaagbala bianɛ, wɔbaate shi wɔbaaya. Shi wɔbaaya, nyɛle akɛ nuumo ni tsu wɔ biɛ nɛɛ. Etsu on behalf of our MP, kɛ wɔ president. Ni mɛni hewɔ ni mile akɛ shi ni aba nɛɛ, abaashɔko fioo aha nyɛ. No lɛ, ekpa nyɛ fai akɛ, ni nyɛba, ekɛ no amɔ, ni kɛ he anu naa. Shi later lɛ diɛŋtsɛ, ebaaba lɛ mli, ni ebaafee nɔ ni sa, ni nɔ ni yɔɔ fɛo. Shi nuumo lɛ, minuumo ni, wɔ fɛɛ wɔnuumo ni, shi nɔ kome ni esumɔɔ, lala kome ni esumɔɔ waa, kpashimɔ ni esumɔɔ waa ji shika jeee shia, ni ebaakpiti yɛ ŋshɔnaa. Hewɔ ofainɛ, nɔ ni obaaya, mi request eha lɛ akɛ nyɛfee mɛni, nyɛla nakai lala eha wɔ chief. Ni ji, nyɛyiwaladɔŋŋ. Amɛkɛɛ shika tswa mli kpo, nyɛnyɛmɛi fɛɛ. Amɛkɛɛ shika tswa mli kpo, nyɛnyɛmɛi fɛɛ. Shika tsɛ wa mli, miibɛ wala. Shika tsɛ wa mli, miibɛ wala. Shika jeee shia, ni makpiti ko yɛ ŋshɔnaa. Shika jeee shia, ni makpiti ko yɛ ŋshɔnaa.